2 sıra yaptık. Yağmur fena başladı. İçeri kaçıyoruz. Bizim Tayyar her koştuğu yerde patileriyle bu şekilde delikler açmış. Şöyle tek parmak, master. Jalapeño'nun ekim, dikim, fide işleri bize ne kadar mal oldu? Hepsini kalem kalem çıkaracağız. Bugün fideleri dikmemizin üzerinden 41 gün geçti. Selam herkese. Bahçemizde kendimiz için sebze yetiştirdiğimiz alan dışında şu şekilde yaklaşık 250 metrekarelik bir alanımız da var. Burayı da sezonluk sebzeler ekiyoruz. Geçen kış burasını boş bırakmıştık. Bu sene yaz ayları için de jalapeno yetiştirmeyi düşünüyoruz. Alan kışın boş kaldığı için biraz otlandı. Jalapeno'yu son anda yetiştirmeye karar verdiğimiz için fidanları tohumdan yetiştiremedik. Mecburen fide satın alacağız. Kışın herhangi bir şey ekilmediği için biraz otlu. Otları önce tırpanla temizleyeceğim. Daha sonra bir süreceğim. Fidanları aldıktan sonra damlama sulama borularını sereceğiz ve dikimlerini yapacağız. Bu aşamaların hepsini sizinle paylaşacağım. Fidanları ne kadar aldık, sıra arası ve sıra üzeri mesafeleri ne kadar tuttuk, hangi gübreleri verdik, bir maliyet tablosu çıkaracağım. Sonra da buradan hasat ettiğimiz ürünlerin tamamını satacağız. Bakalım ne kadar kâr edeceğiz, zarar mı edeceğiz, elimize ne kadar kalacak. Tırpanla işe başlayalım. Hadi. Alanı bir kez sürdük. Şimdi taban gübresini atacağız. Üzerlerine naylon malç örtüsü sereceğiz ve sonrasında da ekimini dikimini yapacağız. Hava çok fena bastıracak gibi geliyor buradan. Bize izin verecek mi bilmiyorum. Şimdi babam gübreleyecek. Ben arkasından çapa motoruyla süreceğim. Başlıyoruz. Beş sıra yapacaktık. Yağmur başladı. İkinci sırayı hızlıca atacağız. İçeri kaçacağız. Yağmur sonrası toprak çok nemli olmazsa devam ederiz. Bakalım. İki sıra yaptık. Yağmur fena başladı. İçeri kaçıyoruz. Bir önceki gün yağmur dolu derken öğleden sonra çalışamadık. Toprak da biraz ıslaktı zaten. Şu anda yüzeyi kurudu. Kalan sıraları işlemeye devam edeceğiz. Önce toprağı işlemeyi bitirelim. Sonrasında naylon malç sereceğiz ve fidelerin dikimi için hazır hale gelecek toprak. Bu alana 4 tane yastık yapmayı planlıyoruz. Her yastıkta 2 sıra biber olacak. Alanı tamam 5 yastık alıyor. Son yastığa da kavun karpuz ekeceğiz. Satın aldığımız fide anca 4 sırayı dolduracak çünkü. Bakalım istediğimiz verimi alırsak 5 sıra ekeriz seneye. Bunlar ana hat borularından yukarıya çıkan damlama hatları. Bu alana bir şey ekeriz diye ekstradan bunları yapmıştık ki iyi oldu. Her sıraya 2 vanadan birer tane vereceğiz böyle. Ana hat borusu da buradan böyle gidiyor. Şurada. Ana hat borularını nasıl döşedik, ne kullandık? Onunla ilgili bir video yayınlamıştık daha önceden. İzlemek isteyenler buradan göz atabilir. Her çıkış şöyle bir tane vana koyduk. Bütün bahçede çıkışlarda bu vanadan var. Hangi sıraya sulamak istiyorsak o sıranın vanasını açıyoruz. Sulamak istemediklerimizi kapatıyoruz. Biber sıraların başlayacağı yere kadar da bu şekilde deliksiz damlama boru döşüyoruz ki boşu boşuna buraları da sulamayalım. Ekstra ot çıkmasın buralarda. İyi. İki sıra bitti. Kaldı 2 sıra. Damlama sulama hattı sıranın o başından geliyor. Buraya geldiğinde bu şekilde kör tapa takıyoruz. Su burada kesiliyor. Damlama üzerindeki delikler 33 santimde bir.
16'lık damlama borusu. Damlama sulama borularında döşeme işi tamam. 33 metre uzunluğunda yapacağız yatakları. Şimdi jüt aldık. Bütün yatakları tek tek jütle kapatacağız. Ondan önce de damlama sulama boruları bizim eski çıkmaydı. Herhangi bir patlak çatlak bir yeri var mı diye önden bir sulama yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi başlıyoruz. Rüzgar nereden esiyor? Sırtımdan geliyor gibi. Evet. O zaman oradan başlayacağız. Öyle mi diyor? Hı. Ben de alayım mı? Al. Karşıdan başlıyoruz. Gelin. Bu alanı ilk sürdükten sonra orayı kayda almadım. Siz görmediniz. Şu köşe, şuralar biraz çukurdu. Bazı yerlerde de çok fazla toprak vardı. Onları oradan oraya aldım falan. Yapabildiğim kadar tesviye etmeye çalıştım. Tam olmadı ama en azından çok fazla su göllenme olmasın. Bir yatağı tamamladıktan sonra günü bitirmiştik. 2 gün boyunca bir işimiz vardı, devam etmedik. Ama sanırım bu naylon jütleri kullanmayacağız. Çünkü bizim Tayyar her koştuğu yerde patileriyle bu şekilde delikler açmış. Kocaman patileri var. Böyle bir koşmaya başladığı anda böyle deliyor geçiyor. Ve yan tarafta bunun dışında 4 tane daha yatak olacak. Hepsini parçalar geçer diye düşünüyoruz. Sanırım kullanmayacağız. Evet, kararımız kesin. Jütle kapatmıyoruz yatakları. Ama sıra arasında yürüyeceğimiz mesafeler ve aynı yatak üzerinde iki sıranın birbirine olan mesafesi değişmedi. Sadece jütsüz yapacağız bu işi. Damlama sulama hortumlarını tam sıra üzerlerine koyduk. Açtık. Biraz toprak nemlensin. Sonra hemen fidelerin dikimine geçeceğiz. Ortalama 1100-1200 arası bir fide harcayacağız diye tahmin ediyorum. 4 yatak, 8 sıra, her sıra 33 metre. Sıra üzerlerinde büyük ihtimal 15-20 santim arası yapacağız. Toprak biraz nemlensin, başlıyoruz. Ben de çok bilmiyorum yani. Olsun. Gayet pratik bence. Pratik. Tek parmakla, şöyle biraz daha yaklaştırayım bakın. Tek parmakla bastırıyoruz, bırakıyoruz. Bastı, bırak. Önceden sulamanın avantajı bu oluyor işte. Toprak yumuşak. Can suyunu almaya da devam edecekler bu şekilde. Hatta onu da söyleyeyim. 1200'dü 1500'e çıkardık fideleri. Bu şekilde sık ekince yetmeyecek gibi. Ben babamınki kadar hızlı yapamıyorum. Şöyle bakın parmak. Bir bastırıyorsun. Bırakıyorsun. Şunu da şöyle kapattığından da yetiyor. Sen çok özen gösteriyorsun da ondan hızlı oluyor. Doğru. Sanki tutmayacakmış gibi geliyor. Şöyle kapatalım. Şöyle tek parmak bastır. Kapat. Bastır. 4 sıraya 1500 tane kullandık. Son 4-5 ve bitiriyoruz. Elimizde de bu kadar kaldı. Bunları da tutmayan, o olan, bu olan, bir şey olan, ödeyen olursa onları yine dikeriz. Artmadan yetmez zaten. Öyle. Doğru. Tamamdır. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun. Bugün fideleri dikmemizin üzerinden tam 20 gün geçti. Ot ilacı da kullanmadığımız için otlanma var tabii biberlerin arasında. Şimdi onları çapalayacağız. Daha doğrusu 2 sırayı çapaladık. Kalan 2 sırayı da çapalayacağız. Bazı yerlerde bu şekilde çok güzel semizotları çıkıyor. Bunları çapalamayacağız, bırakacağız. Daha sonra yemek için toplarız. O zaman zaten kalmayacaklar. Bazı bitkiler bir karışı geçmiş durumda. Hemen hemen şu kadar dikmiştik bu fideleri. Gelişimleri güzel görünüyor. Tabii birkaç tane bu şekilde sararmış olanlar var. Şu ana kadar ne yaptık? Dikim esnasında verdiğimiz can suyunu saymazsak 20 gün içinde sadece bir kez sulama yaptık. O sulamada da hümik asit, fülvik asit ve amino asit takviyesi yaptık. Şu çapalamayı bitirelim. Sonrasında şu ana kadar ne kadar para harcadık? 250 metrekare jalapeño'nun ekim, dikim, fide işleri bize ne kadar mal oldu? Hepsini kalem kalem çıkaracağız. Bugün fideleri dikmemizin üzerinden 41 gün geçti. Yaklaşık 2 karış boylandılar. Gayet de sağlıklı görünüyorlar. Tek tük bile olsa üzerlerinde biber var ama hala acı değiller.
Bir hafta önce ikinci ot çapasını yaptık. Hatta çok daha kolay oldu. Çünkü çapa makinesinin dıştaki çapalarını çıkardık. Böylece sıra aralarını bununla daha rahat yapabildik. Çapa yapmadan önce sıra aralarındaki semizleri de topladık. Salata ve yemek olarak tükettik. Çapa sonrası toprağa çok yakın olan yaprakları ve sürgünleri hastalık riskini azaltmak için budadık. Gelelim şu ana kadarki maliyet kısmına. 1500 adet fide tanesi 6 liradan 9000 lira. Dikim öncesi uyguladığımız taban gübresi 400 lira. Deniz yosunu, sıvı solucan gübresi, hümik asit, kalsiyum ve amino asit 1000 lira. Çapa makinesinde kullandığımız mazot 100 lira. Yani biz şu ana kadar toplamda 10.500 lira para harcadık. Bu alandan hedeflediğimiz hasat toplamda 1 ton. Bu size biraz fazla gelebilir ama bakımlarını iyi yapıp bu hedefe ulaşmak istiyoruz. Sizin bu kadar fideden ne kadar hasat edebileceğimizle ilgili bir fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. İlaçsız olarak yetiştirdiğimiz biberlerimizi farklı şekillerde değerlendireceğiz. Ne kadar ürün toplayacağız, bunları nasıl satacağız merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Eylül ayında bununla ilgili bir video daha paylaşacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hadi kaçtım ben.